Bravo! Un'altra volta. Sì, che l'ha tirata sotto. No. Bravo! Sì, 3 giorni, 3 giorni, 4 giorni. Abbiamo visto. Abbiamo visto tutti. Soto. Pasa soto. Tira giù tutti i castelli dell'anima. Altri quatro quarti. Scatti!